Тӑван ене кӗсье телефонӗпе, укҫапа тата автомашинӑпа таврӑннӑ. Мускавра иртнӗ чи лайӑх ҫыхӑну операторӗ конкурсра Шупашкар пики мала тухнӑ. Пултаруллӑ Диана Илименевӑпа эпир те курса калаҫрӑмӑр. Акӑ вӑл Раҫҫейри чи лайӑх ҫыхӑну операторӗ Диана Илеменева. 4-мӗш ҫул пике Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи 5-мӗш почта уйрӑмӗнче тӑрӑшать. Любовь Наринская юнашар ҫуртра пурӑнать. Хаҫат-журнал вулама кӑмӑллаканскер тепӗр чухне кунне иккӗ те почтӑна хутлать. Акӑ ку шӑпах шӑматкун тухнӑскер. 26 тенкӗ тӑрать. Ҫапла анчах-и? Ҫиччас тӳлетӗп. Ӑҫта-ха ман енчӗк? Халӑхпа ӗҫлеме, хутшӑнма килӗшнӗренех Диана шкул хыҫҫӑн почтӑна ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫав тери тарават хӗрача, кӑмӑллӑ. Яланах пӗтӗмпех ӑнлантарать, сӗнӳ, канаш парать. Питӗ лайӑх ҫын. Юратнӑ ӗҫ вӑй-хал, телей кӳрет ӑна. Ҫавна май ҫитӗнӳсем те куҫ умӗнчех. Акӑ нумаях пулмасть Мускавран 23 ҫулхи Диана ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Чи лайӑх ҫыхӑну операторӗ конкурсра вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнса автомашина тивӗҫнӗ. Когда я выиграла, получается, первое место заняла. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннине пӗлсен ҫав тери савӑнтӑм. Ӗненес те килместчӗ тӗрӗссипе. Тӳрех аннене шӑнкӑравларӑм. Вӑл мана шӳтлетӗн пуль тет. Ҫук, тӗрӗсех теп. Ӗҫтешӗсенчен ҫыхӑну операторӗ ырӑ тӗслӗх илме тӑрӑшать. Аслӑ юлташӗсем те ун ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Тӑрӑшса вӗреннӗ вӑл пӗтӗм компьютерсемпе, пӗтӗм технологисемпе питӗ туслӑ. Тӑрӑшса вӗренет. Пире хӑш-пӗр интернет, компьютер ҫӗнӗ программӑсене питӗ пире вӗрентсе пырать хӑех. Конкурсра ҫӗнтерни Дианӑна хавхалантарнӑ ҫеҫ мар, ӗҫ картлашкипе те хӑпарма пулӑшнӑ. Малашне вӑл Шупашкарти тӗп почта уйрӑмӗнче тӑрӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.